your lights for the world to see. Let your light so shine. Those who turn many to righteousness, they are wise, oh yeah, and they shine, oh yeah, like the stars, like the stars.
Sa tu whangalilo ni Tofaeono. Sa tau mate fo i le ato, lona iai pole le iai. A ole, pule whaasoa lava i o le tua le fisiringia, o leo mawhai ena tātu whaafsanga i lumunua e leo tua. A o te tā ofi o lo fia pe i tātou i pe auma matangi malolosi o le ola. Whainga tā malu i tāu o lo whea ngai ai pēa ma tangata ola. O le tua lalo, i le se e whai o le vai le tā whātua ai meise le nei vai tāu whainga tā. This morning strikes a different tone of worship. Just can't get over the voices and the cries of the parents of the fallen soldiers, 13 service women and men, that their lives were abruptly ended because of the act of Taliban. Ia le ngata Ailao, all the unfortunate circumstances that we continue to encounter each and every days of our lives. I feel that everyone is bearing the weight of what has transpired over these past couple of days. But I want to come before you in the words of Christ and greet you in his mighty name and echo his words that he's saying loud and clearly to us today. Do not let your hearts be troubled. Believe in God and believe also in me. Join me when peace like a river tendeth my way. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well with my soul. It
is well. Oh, au mai le file mu leo le tua. Ia whaatoa file mu ai fila ngalo maloto, a o tātou sauni e tā pua i atu i a te ia. May the peace of God be with you and I and all his children throughout the world as we go before him in worship. O le tā pua inga i le tua. O te whalangolango i le li, se ala mea tau te whai mai ai i a te au. I nā sola ia pe o le manulele i lo o tō maunga. O le lii o ilona malu pa ia o hia. O le lii o lo o ile langi lona no whali. E sila mai ona whafonga, ma tofo le whanau o tangata. In the Lord I take refuge. How then can you say to me, flee like a bird to the mountain? The Lord is in his holy temple. He observes everyone on earth. His eyes examine them. The Lord examines the righteous. The Lord is good, everlasting. Let us pray. The love of you, O God, our Creator, has made an everlasting impact on our lives. We stay afloat because of your unconditional love. That is why we continue to seek refuge in you, our holy God. Grant us the wisdom that is found in thy Spirit, so we may connect in worship as we administer praises in Jesus' name, in whom we pray. Walau tongia I mātou I le whaavavau o lo walofa, o le ala sa ili leo lau whanau I lau wafio. A wawa tali tonuina lo matua whaitama. Tō mo I mātou lo wanganga e whanau mai ai le malamalama. E whaavai ai le tāpua inga a whainei. Ia vi ia la wafio le tua whaavavau. E ala I le nei sauninga. Ono Yesu Keriso le li I whaola wa mātou tatalo atuai. So I manuia le mamalu le kalesia. Ia e me se ai foi. Le paia o Samoa wo maainga lo tātou mafuta I whale. Ia ta inane foi le mamalu lau tele o le atunu. O lo whaafonga mai lunga le upeng te whailangi. Watu ele limo le whaatalofa. I le swafa o le tuar tama. Le alo ma le anganga paia. Ai se I tātou vivi ae I le tua. I le pese ua saunia le au fai pese. E tātou vivi ma whaafutai ai lo na anga le lei.
Ao le manu malo Iesu Keriso. Le ua malei fua mai pa ion tātou nu. Mo le atu le. Lima le whaatalofa. Au sunga le tetai, au sunga le torino. Malu lau whai ngā wenga pa ion le kāne sia ma le munotu le nei tā fau. Malole, sopo malole. Tai au toa. Ia o tula ia le nganga ma whaalalu. Ia ono le asisinga te akono pe masanyai. A sia lo tātou mulotu. Manuia te mama tina ngā wenga. Mane no whaalo, mane pa ia le ainga. Manuia lau whai ngā wenga tofi le tua. Sunga ia wā, te mama lolo mane whatua. Ia o te mama tina mātua. Nis fwoi o le mwhaim tātou awai le nei tai au. Ia o le lama le malosi o le tino. Ia o le nofo kuipuia fo ia wā le nei whamai. Sa sia le. Toina malolo. Ia maua tala mai tina. Ia alo manuia. Sau siaso na se ele. Se isi vaenga. Ia wā tau tinga. Ia alo manuia. Moli mai alo whanga. Ta maa malolo to ino. Ia wā tau sangan pa ia le kālesia. Alo maua le malosi. Nisi o le tātou nulotu. Ia, o le te māia te Rome, misa al fua. Ia, o le lavan malosi o no ngas o le tino. Ia, o le lava mai ai le sauninga. Le fionga le tia kono ia te whinga fiseu. O lo tau fia le mo te ngas. Ia, o no tutino. Lo kuia lava o no ngas o le tino. O lo maua le malosi o lo manuia. O le tina ia ina. Ia, maua wham talanga sa te amaitua mai whanmai. Sa whātou tolia whanmai. Ia, leo te fo i tua ia inga. Ia, le ngā whātai fo i le lofo le tua manana whasoa. Mai le fionga ni te akono ia. Lues Tofaeono. Te māma tināra ngā luenga. Sunga ni toina man whatua. Ia, o i se tas. O i se ina i le tua. Ia, tina ia ila mas pepe fau. Ia, whapopo tono aina mese pa ia le kālesia. Ia ro manuia fai lele mat pepe. Ia mesele le ainga atoa. Ia alo awhea pēle tātou aina walau pa ia le tua. Sunga ia e ruai ani. Ngā wā. Ia se tasi oso walau le tua le nāma ia so tea. Ia i mana tua ifo e tātou tala. Alo manuia le tātou nu. Lo lo le kālesia o ta māmtina. O lawa ialo ma whanau. O lo tu mau le lofa malanga leo le tua. O wharinga lea ma whalalo. Whaftai le. Sau noanga lo fionga ti akono te tai rinu. A wā foe le ngā ruenga ina mamalu le ainga ti akono. Wā mātu whalongo. Ia, e wilava lo solo ina manuia le kālesia. Ia ina maita watu lo to tele wa whato tulia. E le ngātai foe lea. Tonu lava le li o ahinga. Tele o tātou tau ainga wā fia. Ia mo wā whaina fo ila nei wha mai. Ia lo turi loa i pele la lorangi le nei vaitau. Avi ia pele tua. Pēna mau ele mōri mau. Ia lo a mai a pele na tō manga. Se tau wha toa hai le nei vaitau le whaingo fie. Ai. O maia. Se tātou sa ili le manu malo ke miso. Ia wale nei tai au ma le tātou tāpo inga. Let us pray, people. Let us pray. Where we are limited and we've exhausted all of our measures of knowledge, strength, wisdom, and power. That is only the beginning phases of you, our Almighty God. That is why we will continue to seek refuge in everything we do, for that we know we find peace in you. There is nothing impossible, nothing unbearable with having you as our shield of armor. We glorify you, O God, even through the depth and the mourning of the loss of our lives. The loved ones have gone before us. We still glorify you, Lord, because you are the very God from the beginning, the God who is present today,
and the God that will take us to our tomorrows. Your love continues to be unconditional, and it overwhelms the dark times of our lives. We thank you for the gift of life that was shown in the person, the spirit, and the body and the soul of Jesus Christ our Lord, who was nailed to that cross, who was buried in the tomb. But God, being God, he risen from death and assure us that all is possible through him. On that note, we thank you. We glorify you and we praise you now and forevermore. Whaalongoina le mōli mau le tua, le whaototolia o le soifua, malo mātou wola. E leo atoa I mātou I le malosi, ai peitai o loo e whaawawawina. Le angango vi inga, e ta tala tuai fina ngalo maloto le nei tai au, mātou sulaina lo wanga le leima lau tau singa mamana. Le soifua ma le ola I e mātutua, whaasolo ane I alo ma whanau. Maua le whaasiringa malosi, ono o au vāvenga mamana. Na ngona le anganga whaamalo, a wasa mātou vau ese le nava yaso, ai le ua mātou wheiloa I le mutimuti vale o lau fio. E ui lava lo tuli loa pēr I mātou I whita matu ngā o le nei soifua ma le ola. Wa mata na lui tau I nai fo I le mātou whaatuatua. Wa lulu ina fo I le whaavai o le mātou o le talitonu. Ia e whauta le tua, le ia toa lava me uma I lau fio. E te awa wai mai pēr le talo le ola. E tua iai le na nefu o le mātou vaai, ai meise o le vai o le mātou I loa. Mātou langona le anganga whaamalo, ono o ngā luenga I le nāwa yasu o maumali atu. E lei whaingo fie le tua, a wae lu mā whale tua whale I whainga tāma pōpuanga, o lo si o mia foi le tua, I whainga tāo le nei o langa ai mese le nei vai tau. Ia e peitai, o lo o malu pēr le tangata, ma le nei maftanga I au a ao lo wha. Whaitauina le ngā ruenga ti a kono le asuana nafi, mātou whaatastasi ma poto, longona le anganga whaamalo, I le lātou lima ina o le whaamoemoe. Ia awale ngā ruenga u umana I whaata oto I o mātou luma, Ia mātou vae ma lima ina. Whaaftai tama. E ui lava lo whaata oto lia le to tele, whai o le nei maftanga a o li o I tonu o mātou ainga, I le nei wha mai le anga o le koviti. A o le tala le nei tai au lo maua le toa. O lo maua pēlo tu uawa noa mai le soifua ma lo mātou wola. O lo tau fie I tonu o le whanmai, ai o lo iai le whaasiringa malosi le tua. O lo e mafutaina ma wawai pēa, o au wha malolonga mo I lato umalava. O le tala mo le maurimau, sau se teimi o mamua le neiva yaso, I au na a te a mai le I tua I a inga mawhale. Sau e le whaalongo le tua le ola, o e fua ia mo le nei e kalesia. Tu e se ina o le whailele mo le oloa, I au le tala le nei tai au lo tau whai mālo losi uma I la ua I lau tau singa. Na mātou longona I leo le anganga wha mālo, a wale lasi o au whaamanuianga lo tō lau ina pēa mo le nei maftanga. Ai meise le soifua malolo ina I o mātou tamā ma tina mātutua. Whaafetai lo whaafoisia pēa lo lātou malosi. Mai ti ngā mapopua ngā ono o ngā se ngase tu mau Ia o lo o hawhai nai pēa lo lātou malosi. E le ngata I lea le tua. Le ia whai lava lau o fio ma tō manga. O le ala whaalawe lawe le nao lau whanau I teimi uma. Pa ao ia I mātou ma si o mia I mātou I pōpua ngā ma whainga tā. O lo a ve pēa lau o fio whai ma malai o suru whainga.
e mātou mapu ma malo lo sa ili manatu ma matangi, a wao lo file mu le tua e whaatoa file mu inai la mātou popole. A le sili o le whaaftai le leitai hau, ono o lau whao le tanga. O lau whao le tanga lea le tua o leo leo. Leo leo ina le mātou atunga lunga ma le pole pole vale o le mātou loto. Pe a mātou whaafsanga i le li ie, ia ma whainga tau le nei ola. O lau whaolatanga lea le tua mauti noa ia i mātou. Leo le oti ia na o se whaita toa. E whaawawai le ola ata li wa umane e saunia ma tapena. E alai le whaolatanga lea ia Iesu Keriso. O le mātou tawalunga le nā. I le mātou wanganga vivi ma le whaamalo ae. Ono o lo walofa na whaailo e ala ia Iesu o lo walo. La mātou tatalo i le neitai au le li e. Mana tua ma le alofa. Le toa se fulu ma le tolu o i lātou. So i fua maola le tua na ofo atu a wale nei vaenga. O le malo i Amerika i ala i lana militeli. Ia mātou whaalongoina le whaalevelave matautia. Ua whaoa whaatangata whaumea i le pō. Ia maua le file mui a inga whauvau. Ma ftanga, ma loto, wa nuti mamoia, ono o le to esea, ono o le maliu ma le oti. Wale ngate i lato. Ai o lava lau vala au i te tonu o matu a inga. Te tonu le nei i tala whaatai. Wa leo leo ai le talo le maliu ma le oti. Wa maa walunga ai ma leo tele ai le leo i rama. Ono le tō tele wa maa le liu le tua. I le nei wha ma i le anga o le koviti. E o fo i lava i a lato ngase tu mau. Mātu tatalo le tua i e fusfusia i lato. I lou lava wha mai senga ma lau wha ma whanwhananga. E o fo i te tono le mātu e kāre sia nei. Se tasi o lau au whai ngā ruenga tia iu. Mātu whata i ate oe malona aiga. A wale tu malo sio na tama ya ni mata. I ailo file muma lo wanga le lei le aso wa tofa. E whatau nu uai le toi sauninga o le tama. I ai e whape nana whatau nu uina i le manuia. Mātou whaalongoina le tua, le tōtele ua whata otolia ono le koviti. E leo ia iso mātou malosi e tau fia ai. Ai mātu te whatu o tuatu ma whalango lango i lau wa whio tama. I e pui puia i mātou ma whaasaunga le muina. Whaina. Au mai alo mana i ria la vati ai una tau ave. Le malosi o le nei wha mai. Mātou te talo le tua ia o ina pē i mātou. Ia mātou tau sisi le tua i le ola pui pui. Ia mātou māta ala i tūlanga o le nei vaitau. A wao le upu moni lava lo tuli loa i mātou i le nei lava wha ma i leanga. Mana tua whanau le nei lau ele. Tama whanau lau e kāne sia ma Samoa. Wa ofo atu le malosi a wale militeli man vaenga au a Amerika. E le moe le popole. Ai o le mātou te talo e toa ai. Tama, malu pui puia ma vea pēr lau a whio ma tali pupuni. I le soifua ma le ola o a mātou whanau. Mana tua fo i whanau le nei e kāne siwa tu atu. A wale whalau te leino le malama lama. Le poto ma le mawhauwhau. I alo i aise sui o lau e kāne sia le lau mua. Anga le lei le au au. Ia malona whaletua ma le ainga. O alo ma whanau i Universite ma kolisi ma walelunga. Tuli loa ina i lātou le tua. I lau lava file mu ai mesia le musmusungo le anganga. Ia ai mesia i le lau tele o mātou whanau. E o lava i o mātou mātua ma ainga. O lo taape masalalau i tuli manu e fio le nei laro langi. Ia ai mesia sa moe sae ma sifo. Vai lua tutusa i mātou. I au wha manuianga. Mātou tatalo i anga le leia Etena fau. A o folau le tua i le nei vaitausanga. E le o whainga o fie.
ia e mātou whaatuatuaina pēr ma whaalangolango i lau a fio e whai mo mātou ta iala. A angalelei ma whaupenga ina o mātou taitai. A wāse manuia o tangata lau tele o lau e kālesia. Angalelei a sa moa lea. O a mātou mafuta i te tonu o lau whale le nei tai au. Ai mei se le sila mai lunga le upenga te whailangi. Tuli loa ina i lātou le tua. Ma ia sautua lasi au wha manuianga. Ia wale soi fuama le o langa i luma. Mātou te tatalo le tua i le nei vai aso. A o anga atu lau e kālesia au au. O nofua e kālesia pulenga ma le matanga luenga. A wale to ai tau no umai o lau tala le lei. I oe le ie a fio mai peha. Fofonga mai peha. Ma ia sulu ia i mātou i le nā lava malamalama. Le malamalama o le tala le lei. Sei whaato ai le nei vai tau o whainga tā ma pupuanga. Ma moli lo mātou ola. Lo lātou soifua. I le aso a Tofaeono. Ia i le nasa pati o momua. Sau se temi mwhalongo sue. O le ase upu fola. Ia ta mā a wina mailo wanganga. Sau noa ma feta lai I finangalo. A ia teu fatu I o mātou loto. Mātou so atu ma le anganga whaaloalo. Langona le tua le whaatamala ma le ola so o na whai. Whai tauina le whaamaoni le ia I luma lau a fio. I awa tele. I ana tuuai lea I tūlango tō whinga ma le ola mo e wala awinai I mātou. Tā alofa. Ta ma whaamangalo. Mātou whaatu ese atu I le anganga o ai. Ma mātou whaatu tuaina lau a fio le tua te le tali tuali maina. I mātou I tūla whapenei. Ai waloana e si la fia. Le ola whaatamala ma le ato toa. O lau whanau ma sa moa poto. Ai na o le nei tama. Mātou tangi te fue o le sātaro. Mātou tuli vai le sātaro. Ina ia mamama mangalo ai mātou. Le ngata mo le whaamangalonga o mātou a le uma se se. Ai salamo. Ma o a oina I mātou. Ia mātou vai vainga. O le tatalo le nā. E mamoli whaatasi ai ma tatalo lilo. Ma le tele o lau whanau. I le whaatuatua I luma lau a fio le nei tai au. E alatu ia Yesu Keriso. O lo mātua li I whaola. Amene ma amene. Tātou tue vivi atu I le tua, I le peso saunia le ufai pese.
So, tusi whaitau mo le ni tai au, o whiriwhiria le tupu e lua, matau po e wha, au le se fulma le walu se o atu le lua se fulma le ono. Our first scripture reading for this morning, I've selected 2 Kings, chapter 4, verses 18 to 26. We will read it from our Samoan Bible. Tupu e lua le matau po e wha, se fulwalu e atu le lua se fulma le ono. Tātou whaitau whilafulafua i ai. Ua, matua le tama. Ono ole le tasi aso, wal watuai o ia i lona tamā i e na sele saito. Ona ave lea e ia, wa watuai i lona tina, ona si lea o ia i ona vai, wo o ina tūtonu o le la, ona oti ai lea o ia.
Ona walau atu ai lea o ia ilana tane ua whape atu. Se a wina mai ia te au se tasi tau le lea ma se a sini o te vave atu ai le tangata o le tua. I lo uto e sawai. Ona whaano fua lea e ia o le asini, o whai atu i lana au auna, ia whaatele vave o na alu. Aua ne i whaatele ngese o na whaamamoe o na o au, se i longa o te whai atu ai ia te oe. Luas furono, nā momo e ia oe e whaafita ia te ia. Whai atu foi iai, e manuia e oe, e manuia e lautane, e manuia e le tama, o na tali mai lea o ia, ua manuia lava. E peru, le matau poe lua, a o le ato e amata mai le tā whaitau, mai le whaupumamua se o atu le sefulu. Hebrews chapter 2, we will once again read from verses 1 to verse 10. E peru e lua le mataupu, au le whaupumamua se o atu le sefulu, tātou toe whaitau, fe lafua iai. O le mea lea e te tau nā tili ai o na tātou nau i mea wa tātou whanongolongo iai. Na i tea ese i tātou na ia mea. Pe sao wha pe whea i tātou. Pe a wha mala i le whaolatanga e matua tele. Sa mua i feta laia mai airi e le rii, o na wha maunia mai lea i a te i tātou e i lātou, sa wha longo i a te ia. A wāwele tu ina atu e ia i angelu e pule i le olanga atalihi. O loo mātou tau tala nei ai. We e wha maulalo ane te isi o ia i angelu. We e wha pale i a te ia i le mamalu ma le viinga. Whaitau se o le whaiupa se funu. A wa tātou i lo Yesu o lena wha maulaloina te isi i angelu. Ua wha apaleina i le mamalu ma le viinga. Ono le ti ngā o le oti. Ina ia o ia te ia le oti o na tangata uma i le alofa tu no le tua. A wā o lena whai mea umalava mona. Sa na whaia fwoi mea umalava e ia. Na tatau ia te ia. I lona ta ina o atali e to tele i le manuia, o na wha ato toa ina i ti ngā le ta imua o le lātou whaolatanga. Le tua, anga le lei ma wha soa mai. Ngā lue ma wheso soani la mātou vai vai. Ia, e fia maua se mālama la maanga. A o se iloa ina ia mausali ma mautu ai. La mātou sāwalinga a wāfo i le nei vai aso wa a mātalia. Ia ia te oe pēr le tua le viinga, le whaamanuma le whaanetanga, nei māsa uma, se ioi le whaamavau. Mālo noftatalo le kalesia, whaaftaile, tā puai,
O lea wa toi te liu mai whanua. Ia awa foe ia fuwhanga tau ia inga sa whenga iai. Ia i le nawa i asu o mau whaaftai foe. Le mamalu le au whainga luenga i whai whiau ma wao. Ia le whatau nu uina pea o a tātou a le anga ma le tātou whono tatalo. Ia e pea na masani ai le Etena fou. Ia, whatalofa. Welcome into Etena fou. For those who are first-time visitors, to God be the glory. But for those who continue to worship with us, may he be forever given that glory. In Jesus' name I come before you in the words that have been whispered to me by his Spirit. O le launga le swafa i te mā le alo ma le angang pa ia. Amene. Fo mai le fasili. O loo tuliloa ina le tātou mafutanga foi le leitai hau. Vaenga mo mua i le tolu le nā o le tusi e peru le mata au poe lua wha peru na whaitawina. Pe sao wha pe whea i tātou pe a wha tamala i le whaulatanga i mutua te le. How will we escape if we neglect such a great salvation? Hebrews 2, beginning portions of verses 3. My topic of discussion is the danger of spiritually drifting away. Le matautia o le tafea ese faaleagaga. Avatu se fesili se i whaanofo ai le mafutanga. O le ale mea e. Le ale mea pito matautia o loo whea ngai nei ma le lalorangi. What is an issue that the world is encountering that clings to your soul, your worry, your mind, and your body as well? A tono le a tele ni tali o le a maua awa e tofu lava le tangata ia malana mea matautia o loo manatu iai. Salo la whapea mai nisi. Ia le leile sauniuni ma wafo i se tau tele. Le vao Amerika ma Afghanistan a lau Taliban lai. Nisi foi me whaiona whapea. Vai le COVID lea. COVID lea o to sao fia mai te tonu. The Delta variant that's taken away too many lives and will continue to take it away if we're not careful. And whapatala foi le COVID lea fo mai a tonu o le ata leo le lalolangi wa ngai I lona I unga. Nearing the end times. O nisi foi ma whaiona whapea mai le wa matona ati malie. O whanua ma la wele ele. Then we ponder on the issue of global warming. Mai wa whaina ma whatama ia le fōwhanga a wa le whasuia ingo le tahu. E te tonu Amerika. As we speak, for my Hurricane Ida, it's about to touch down over there at Louisiana. And it says that it's supposed to be the strongest has ever hit that state. We continue to hear from our homelands. Stato tunu belo I Samoa, le malosi telo le wheawea I whananau, whala au whasaina. They're given to our kids and our kids are going selling them at school. Drugs. And the list goes on and on and on. A tātou whaaila I le tusi le peo na tātou whaitawina. E peo se tali whaavalo anga, na vai mamau ai le tustana o le Peru. I mea ole atu tupu I o tātemi maso. Ole ana se tali ale tustana I le fasili o tula I mai nei. I le mea pito matautia o whea ngai nei ma le larolangi. O lana tali. O le tea ese mai le ala o le anga I lumo al faaleagaga. Po le tafea malia ese mai le whaia o tiute I le tua e au noa ma lo sila fia ma le tailoa. Mai wai se unga matautia le ngata mo oe a o lou ainga ma le tōtele o tangata.
I le whaaliliu inga le tusipa ia Samoa. O loo whaunga ai tātou le upu leo le tea ese pēna whaitawina. Au le uluai whaaliliu inga e tolo le tusipa ia whaaperitania. O loo whaunga ai le upu leo le tafea ese, and I like that word. Le tafea ese, le drift away. O le winga lao le manatu mo o mao le nei tai au, o loo tātou tā whawhea ese faaleagaga. Whai mali e. Tātou te lea mana ia ina wa sea tātou iloa ina. Whaatoa tātou te i lava, ina wa tātou pa u watu i le pupuanga. O le tātou matua la. O le lapta inga lea mo tangata uma. E mawhai ona tā whawhea ese whai au. Ma ua to tele foi lau whai lotu o tā whawhea. E mawhai foi na tā whawhea ia o tau ia o ao mati akono. Ma e to tele le ano ai le au tā whawhea ese. E o foi o tau tupuranga tama mteine. O tā whawhea le to tele i whiango le larolangi, ma ona tuina nau. E ai e kale sia ma ulotu. O tele na tā whawhea atu. I winga ma mionga wha le larolangi ma le angasala. Wa ngalo ia e kale sia ma ulotu. Iglesia, wa ngalo leo langa vavai ese ma le larolangi. Ai wa maalie ia te ia le tofo atu le sua malie. O le angasala o tafea maalie atu ai lava. Sa iei le uso. Ma la whai ngā whaiva sa whai lungo le vai lea, le vai tafi te le o le Mississippi. Ia whamai o atu i la uso lea mai wa. A mata le la whaiva na te pē ai leo le afi o le la waa. Au wha ngā loa ofe, wha ngote whai e le whaiva. Sa au mia le temi o wha ngote ai tamaia. Sa i ulava whamai o atu le la waa i le o ngā vai e tele ai a. E peia e pa u atu le ofe i le vai a taupe mai le a. Whamai o le tuaia le pa u atu le ofe a whamai wa maua le a. Ua matua fia la wale e ia i le manui o le whaiva. They were so excited and overwhelmed with joy because le wa manui le ngā ruenga. Peitai. Wa avea le manui o le whaiva. Maala wa leilo ai le wa. O tafea malia ese lava le vaa. Without them knowing, the boat slowly drifted away. O tafea ese malia le vaa mawanga i atu le Tasio Dam. I le vai tafi te leo le Mississippi. They had bystanders on the side for my land to fongo ai ma fa ilo ai. Le mele le la tupu le wanga i ai le la vaa. Asa tuai na la ilo ina. Sala to iloa muli ane a tuai. Mai wa o tonu lava le vaa le dam. Ia to whelo ma le liwai. Se mea matautia le nei wha le velave. Se iunga a matu iao le tafea ese au norma le loa e lei fufuina. It was totally unexpected. But they were drifting slowly away. A sili ai ona matautia. O si tangata e tafea ese faaleagaga. O lo tafea ese faaleagaga e a mata mai sina mea i titi lava. Sina mea i titi lava se ia o lava ina ese ina lo fia i mea faale tua. Mea faale lotu. E o fo i lava i tāpo inga i le tua. Ma e lei loa faaleagaga i lava. Ma pa ua i le tofea o le malaia. O le tofea ese, maali o Saulo mai le tuai. Sa vale lo ne unga. Another prominent figure in the Bible, David ia o le tofea ese foi maali o Tavita mai le tuai. Ono no fia le angasala. O le ngata o ia na whaina, even within his family and the people that was following him, ia wa whainai. E tele whataita inga, whapenai titono tuspa ia. Ato ai foi me lalo langi lo si o mi ai tatou. Au le mea ta ua e au na manatua.
E matautia te le lava le unga. E o iai le tangata e tafea ese faaleagaga. See, drifting away spiritually, people, is a doorway to hell. Whamaile tu stala ai peru. O le mea le tatau ai ona atili ai ona tātou nau. I mea o tātou whalongolongo ai. Ne I te ese I tātou ma ia mea. It said that we must pay attention all the more to what we have heard, so that we will not drift away. O le apopo inga ia matua sa ili le ola. Tau fi mau I talo le ola. Le tala ia ke riso Yesu, e whai ma whaatonu wholau, a walo soi fumana wola. Pa ai lava I tā ua nei tā whawhea ese mai le whaavai o le ola manuia. Se tau tua nāma I tātou. Nei se tia I le mātungo fie, ma le mātanasi o le nalolangi, e pei o awali I e to olua. O le ena whangangota li waitafe o le Mississippi, mane nei roa. Ua ta whea mali ese. To I loa muri muri ifo, ai wha mai wa tuai. Leo soe le nei tai au. O loo tau soe fua ma o wola, I se lalo langi wa leo toe mautinoalo na tai au. Le moa fale tua fale I popua ngā matu ngā o leola. Wa la matia oe, le foi o la matia, wa leo toi aise tai au. O leo mautinoa tai au. Fa mai le fasili o le tā matua I le nei tai au. Pe sau fa pe fela. Pe sau fa pe fea I tā ua ma tātou, pe a fa tamala I le whaolatanga e matua tele. How then will we escape if we neglect such a great salvation? We are heading back towards the essentials and non-essentials of life. Tomorrow's not promised. And hear it from me now, neither is the world going to get any better. God is our only refuge and the essential of life. That's what the book of Hebrews says. Mai tau fi maui lo whaavae le nā. Tau si le tala le nā. O maui tala o te tōma whawhai lo soi fōmana o le tua. Mai tau fi maui lo pale, mai a soi le tāua, le whao le tanga le tua. O le ua mai a tapena mo oe māu, e ala ia ke riso Yesu le li I whaola. I can't float because I don't know how to float. But if you're floating in a swimming pool or even in the ocean and doing nothing, just lying there floating, you're eventually going to drift. I don't know if it's logic or I don't know the explanation for it, but eventually, you're eventually going to drift. Your intention is not to drift, but if you're doing nothing about it, just floating, you're definitely going to drift. Similarly, if you're neglecting your spiritual lives, doing nothing about your spirituality, you're going to drift away from God. And you will inevitably find yourself in trouble. Our passage states that for this reason, we must pay attention all the more to what we have heard, so that we may not drift away. Our OT story. In the 2 Kings chapter 4, it records the story of a Shunammite woman, a mother whose little boy suddenly died in her arms. Yet, even when it looked unbearable, she knew that unexpected trouble, it wasn't a surprise to God. So she immediately set out to get her friend, the prophet Elisha. Twice she was asked if her child was well. And twice she responded and answered,
all is well. She knew that God could make a way where she could not see a way. For my little Elisha prayed over this little boy, and he miraculously came back to life. We all face unexpected challenges. The loss of loved ones, a personal failure, whether it be financial, a layoff, a sickness, a illness. All of these unexpected challenges seems to get us to be overwhelmed. And it causes us to be slowly drifting away. But rather than complaining and wallowing in self-pity, I challenge us to do something about it. Because the end is near, people. Stop sitting in neutral and in idle positions. But do something about it. We need to proact instead of react. But we need to proact. We need to take initiative. Yes, hear me, because I'm saying it clearly and loudly today. We are living in a decaying and dying world. If we don't do anything about it, well, we're going to perish along with it. You need to awaken spiritually. We need to awake spiritually. Exercise your spirituality. Move spiritually upon the problem. Remember, if you don't do nothing with your spiritual lives, eventually you're going to drift away. I'm telling you all now, people, we need to wake up physically, prepare us mentally, and just armor and clothe ourselves spiritually. This mother won her battle because she held on and paid no attention to the words. And she paid all attention to the words that was shared to her. The words like God being the deliverer. The words of God being the refuge in times of need. The words of faith in God will rescue you from the depth and turmoil and uncomfortable situations that you are encountering. For Maila Lua, she was asked twice if her child was well, but her child lies there lifeless. The child is dead. Leona Lima. Silly for but he's dead. Her child was dead. She responded spiritually. The mother was actively awake spiritually. She knew that God was in control. Then because you are rooted in the Most High God, you'll feel the peace that passes all understanding and have the strength to endure what should have been taken away from her. Our passage says that for this reason, people, we must pay attention all the more to what we have heard so that we will not drift away. My words of encouragement, and I hope you find it somewhere in your heart and seal it there and lock it there. We may drift away from anything else of this world, but never please drift away from God. Stay connected. I'm not sure when this storm is going to end, or either will it ever end. But I do know for a fact, I'm talking about Ailao himself, I do know for a fact that this storm is not going to take me out. Why? Because I'm spiritually connected and firmly rooted in God. E leo toi mautinoa au, leo fiai, e leo toi mautinoa au. Au le upululu ma lo tu la iantu ma lo whaalano. Dependa. Pawalea. Dependa. Sauni. Ta poe nei. Wha mautinoa nei. Ona tā le pole mātua tu wale ai lea i tai au.
Prepare, people. Prepare like today is our last day. Respond spiritually. Faith it, claim it, and believe it. Il est soif Yesu. Amen. O le viinga ia o saunia le tatu o whepese.
Ia Ailao a whio le viinga, le whaamanuma, le whaanetanga. A wā mau whaamanuianga ne e tō lau mō lau whanau me le lalolangi. Hao le ala le tūla i le nei tūla tama. Ia, wa le liu se tauwhi. O iei se manatu i lau whanau i le whātuatua. Ia fi ofu atu se vaenga. E mamoli atu le mātou taulanga ma le whaaloalo. Ma le whanau i au ngā mo le ngaluenga lea. Na o le nei ta mālo whai. Ia ta lia mai. Whaapa ia, ma ia sanga whaamanuia ia i lātou o saunia. Ono Iesu le whaola wā lātu ai le whainga taulanga. Amene ma amene. Malore soifua ia le tātou nu. Ia wā fōi le tapo inga le nei aso. E mai le atunu. Wā peia le tau anunga manua. Ai o ia vāwi whangalele. Una fōia voi sā tupu. Ia wā le whāle velave sā tupu. E le whaingo fia le nei vai tau. Ava mai le pese. Aleluia, aleluia. Olo soifua le tua. Whaaftai le nei asa wale fe au taua. O lele ua sili se unga. Matango fiele wha moe moe. Ta oto le au lapi. Ia wale upu forfola le tai au. Whai le leo vai vai, whai masui le nu. E mamoli le nganga whaaftai tele, lau sunga le toina. Ia wale fe au taua le nei aso. Te tonu leo tafea, ne sā le nu. I le tua ma le wha moe moe. Ia wale ta pena ina. O le fe au folfola le nei aso. Wha malo whaaftai, lau sunga le toina. Fe au taua le nei aso. Tau mamafa le nu. Ia wale utu vai le tua mla na upu. Pa ia le nei aso, wha malo whaaftai, wha manuia le tua. Wane tua e oloa. Wha oloa ina o lua, wane ngā luanga. Ma waso i fua le tino whasi sili le ngang. Ia wale upu forfola man ngā luanga o whenga iai. Ei lalo neiti ngā. Ia o le tauia e tele lo i le tua. Ia wale tātou savalinga le ni asu. Ia o le tātou nu. A inga wō me masani o mawhai o le tātou whaitapo inga vātas. Le nei asu. Wha malo losi. E o le tua e mapu ai tātou. Ti ngā mawhai inga tāo le nei vai tāu. Le whamai. Ia mese o tātou a inga. Tau a inga. Ia o lo iai le whanonoa. Ia le tua e mapuai tātou whamalo si mai. Whamalo mo le taulang si i le nei asu. Manui ai le whamomoe le tātou nu. E moli le nganga whaaftai, pa ia le tātou nu, wō me masani. Sa moa sa pa ia le whamomoe le aso nafi te akono. Ia o manui le whamomoe le tau au mafola. Ia wā le ngā luenga whenga iei le aso nafi. Whamalo whaaftai. Moli foi le ngang whaaftai, nisi o le kalesia sa sosani nei maftanga. Ia ele ato toan matu ngā luenga pe ana le iai lo tau a so tawau, ma maile venga le aswa nafi. Ia tau ina whamanuia le tua, ia wāno tau lima mafola. Ia ele ngā luenga sa whenga iai. Ia ia manuia le nei aso, mauna tauenga, manuia le tātunu. Foflanga munmuli, ia wa longo mai e laulofono, sunga le suite te fono, ia le kalisia o ne ngalo, ia fontanga le ne aso pe amae a fufuanga toi, ia manuia la sunga le taitai, manuia tātou nu whaftai. Ia, ua whamalo whawhakako fwoi. Wanganga whekalainga, sa nganga fwoi lo whiunga ki a kongai kai, ku se whaningei asu mo kako whamai moe, ia o le ala kulai, o le launga kako fwoi,
Peo kako masangi ai lea sa ma lea sa. Ai le ila winga kako fo i senge, o nisi fo i fo isa o la fonga fo isa fa o mai lau nei tai au o le tatu taulanga tele o Galaxy na tango e limus fuluta la ia wal fa mai mo le tatu taulanga tele ia ma le au leo ananafi e onos fuluta la. Limus fuluta la tatu taulanga tele ia ma le au leo e onos fuluta la. Toi fa mana atu kako i Galaxia o tatu taulanga tele o le lava au o lo avano pele laulau e tai lima se lau matafale fai le i fa o mai pe ia to mai le taulanga le ainga ia le fa o mai pe a mau mo lo o tele sa fa o mai foi o alofanga ia mo tatu mato fa denga mo nei masina o kuso o tina ia Henrietta Fata e se lau tala o le atli ia Desmond Sapa e se lau tala le fa inga o le alofa mo tatu mato fa denga le tai au e lo se lau tala fa malo fa tai ia o le tatu foi o senge fa fongoloa o le sunga to ina ia Ailao Tofaeono e lo se lau tala tina to ina ia Doris Tofaeono e limus foluta la sunga fefeau ia Tony Nautala e se lau tala sunga lau ia Siolo Osa e limus foluta la sunga lau ia Mapusua Yese Salvao e se lau tala Whionga tia kon taitai e litai au e limus foluta la Whionga taitai fono po ti mamai e se lau tala sunga whailau tusi au whionga fori ki a Kongo ia Europuteo fui mono e luas fulman lima tala Whionga tia kono ia tui auto lua vasa e fast fuluta la o moa tongiola e fast fuluta la o le tia kono ia to iwa tui nei e fast fuluta la o le sunga i le suitai dei fono ia lua tasi tui tele e luas fuluta la Galaxy na tango e luas fuluta la Whionga tia kono ia tui sa mo leo e luas fulman lima tala Tina ia vasati ngai soa e luas fuluta la le whionga tia kono o te pese foi whionga ia ainga whai me soo Tofaeono e limas fuluta la le sunga ia vai se me atu e luas fuluta la le sunga ia Jerome isa elefua e luas fuluta la u whapopo mai foi le sunga to ina malolo ia kinape eliapo man whaltu ia tunwhai e se lauta la whaftai Victoria Tofaeono e luas fuluta la Ailao Tofaeono Jr. e luas fuluta la Jeremiah Tofaeono e luas fuluta la Tofiso and Sarona Tofaeono e luas fuluta la Tinaya Rose Semeatu e se fuluta la Vai Semeatu Jr. e se fuluta la Sabrina Pulu and family e tolus fuluta la Tinaya Debbie Simi e se fuluta la Dire Alitayao e limatala Fiapito Alitayao e limatala Dora Alitayao e limatala Dylan Alitayao e limatala Nara Alitayao e limatala ia Antile Alitayao e limatala Tinaya Anita Manuma e luas fulutala Makirita Manuma e luas fulutala Bella Manuma e se fulutala Cassie Eliapo e luas fulutala Ailao Eliapo Jr. e luas fulutala la fine ia Ma Longoleo e se fulutala tatu fatasi foi ma le whionga tia kono ia Pelekina fui maono fa popo mai se fulutala faftai fui maono e lima tala Jasmine fui maono e lima tala el sunga ia Fepuleai Tofaeono e lima se fulutala faftai Tautai Longoleo e luas fulu ma lima tala Boba Longoleo e lima tala Michael Longoleo e se fulutala Princess Taufaalangi e luas fulutala Vika Taufaalangi e lima tala Fia Taufaalangi e lima tala Sione Taufaalangi e lima tala Dominique Lafaele e luas fulutala Enga leo Malta Fapopo mai foi fast fulutala Faftai Fale Rolofa fui maono e se fulutala Tain Leo e lua tala Daina fui maono e se fulutala Stormy fui maono e lima tala Samantha fui maono e lima tala Toi whapopo mai foi le ainga sapa e se lau tala whaftai Jay Tawala e tolus fulutala le uso ia Loi Jeremia e luas fulutala Toi whapopo mai foi le uso ia Herman Fatawalofa e se lau tala whaftai Henrietta Fata e limas fulutala ia maluso ia Kevin and Sene Gaitan e fast fulutala o le au whai o tatu whaai ni tai au e halko lima whaai e tasi le afe valu se lau valus fuluma le lua tala tasi le afe valu se lau valus fuluma le lua tala whamalo whaftai ia a vele leo vai leo whakawaa whai mafonga kamun moli
Lau fonga e mese le komiti o Hawaii e whaleo koe le nganga whawhakaikele. Malu kako I kalesia whapewhai pa I lau fia. Wo mainga lo asiasi whapopo mai foi ia waka kaulanga I sa pati. Ka winga I lofa le kua koe whakunkumu mea o kou whangaunga wina ma koe sea. Ia walko ngaku mai le kuma ngā luenga whawhkai ke le lava. Ia anga lei mai le kua ngai aso wa foi whi amu fufuanga koe la kako whenga iai. E iwai foi mea umalonga mawhuku mai. Mangu kele kako mako whalenganga. Mangu kele kako ainga loku soifua. Te tele, ina mamalu le tātou e kālesia, wāra ngā ruenga le nei au. Whaaftai atu le ngā ruenga le ti akono, le nei au, le whaamātungo fia ino, le lau o le tua. Ngā uto ngā ruenga ma tiu te whaiwhai pēa. E leo whaingo fie, e mālo le moe le ngā ruenga. Mana tunatu I isi tūlanga ma ai tia e. Le lei atili ai, ma whaamātungo fia atili ai, le whale o le tua. Tau te le manuia ia Etena whaumala na whaiwhi au. Au le tua leo lo sila manino. Ia au tau whatu ainga. Ia anga le leile tua. Ma sanga wha manuia ia te o tau la inga te akono. Whaftai lau whaipese. Ma lo le tau. Whaftai lau senga la wasafo. Ia whapefoi lau fionga te pese ma le lau. Le tino le tātu ngaluenga. Ia mo la au tau sao le li tae au. Nā awa talia lo o tau whātalusanga, se I mai a le whaasoa le kālesia, ia na mawai leo le awanoa lau whaipese, ia awa le sauni atu mo le tātou talalelei. Talalelei le aso leo mamua, sa pati leo lo mamua nei, ia o sauninga le nao le talalelei pēna masani e le kālesia o am sa moa, ia sa u wha leo atu, o le awhai a tātou, o umano o whaatalusanga ma ufautuaina foi le au whengaluenga le pulenga. O no le whamai, ia alo ale e kālesia ma le whatasama le nia talalelei. Ia e whaamanatu atu le tātu taulanga le ofisa tupe, ia I whaao I o Samoa whaamanmole. Ia e watu le tele le anganga whaapataite le lava. E whaarongolongo atu le tō lau le tātu sene, ia wale ngata I te tātu I te tonu le whale, me sei foi le mai moa mai I o Samoa, nisi o ainga o lo anga le lei mai le tātou tone box, ia o le tuolo I aile manuia ma mātou whape atu, ia tauia le tuolo o tō aho mawhola, na o tō whaitaulanga ma wā le tua ma le kālesia, ia le wale liu mai a Etena fau. Ma watu nisi o swafa, I le nei tae au, ma lofo I maono, pelekina, whaaftaitele, lau sunga ti akono, e o whai afpule ai. O matauina ia e le o whaitau ese o rua. Ia mi sei foi le loa ma le mamalutele o le tātu au fia le nei tai au. Ia whaaftaitele le whaitaulanga I mese le mamalu le kālesia ma lo le unsai. E ui ana le whaingo fie. Ia ai o le tutu whaatasi ma le lima ma le munmuru au foe. Ia ui nai ma se tātu amo. Ia iai le anga le leima le file mu o le tua ma o tau ma tātu uma le nei vaiaso. Tātou wholau ma le mautinoa ma le whaitete. Ia awa le nei whaamai lo o ope o pēr ma tuli loa pēr I tātou. Kids, stay safe. Please, I heard that some of the games were canceled due to COVID. Yeah, please mask up. Guard yourselves well. In and out of the classrooms everywhere you go and travel. Yeah, be safe, all of us. Ma ie mātutua se eo o lava ia I tātou whanau. Ia whapenana pui le nei fwoi vaitau. Whai atu nisi wholanga pe a tātou whaasoa whale kālesia, ai mo le nei lava I tū la whaaftaitele pa I o Samoa, le mamalu I kālesia, me se fwoi le lautele, o loo whaafonga mai pēr I lunga le upenga tu whailangi. Ia iai le file muma le manuia le tua, mo o tau ma tātou uma, o le a tātou whaiu, I le nei sauninga I le tatalo. Wa maea le whaamoe ma le whainga taulanga o lau whanau e ala I le tāpo inga. Langona le anganga fia, a wana mātou tāngi sielo wheso swani. Ne e a fia mai ma ta poe ma ta itaina I mātou o le awa sao mauli le whaamoe. O le mātou tāpo inga le nā.
Whaatasi ai mo mātou taulanga wa lātou saunia. Ia anga le leila ua fia o masanga whaatumu pēa. Ia o ngā mo le ngaruenga. Ai a mai o whaamanuianga. Ia tia ai pēa o mātou tangata. Ngā ruenga te toi o le nei aso. Ai mese o le nei vai aso i le mātou fauta a peatu. Ia i lunga ia i mātou. Le manuia o oi le tua lo mātou tamaa. Le alofo Yesu ke viso lo mātou whaola. Ai mese ai le mafutanga, ma lou lava nganga pa ia nei mātai au, se ia o le whaavavau lava. Amene.